Oo, saya mo na. Hindi pa. Dali. Okay na ba? Hindi pa. Happy birthday. Kaya okay na yan. Oo. Sige. Oo, dali mo. Oo. Sige. Ongoing na kaya. Okay na? Oo. Okay ka lang. Video mo. Happy birthday na. Sandi mo ito ka na. Ha? Message ko kay San. Happy birthday. Yun lang. Ano pa? Happy birthday. I love Henry. Ayun, Okay ka na. Okay ka na. Baboy. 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 Ay, hindi. Ulit. Ano ba yun? Judel, ulit. Salamat sa sabi ko. Ano pa yan? Ang kuha kang ganyan-ganyan din, Virgin. Candy! Happy birthday ulit. Hindi nakuha. Ulit na, di mo yan nakakalis ka. Nagkita ko rin na happy birthday kasi ako nalalala. Kaya. Sige na, Marian. Sige, sige. Mario, dali. Happy birthday. Pinapuro niya yung kagkatay. Alam ko. Happy birthday. Ha? Happy birthday, Sandy. Happy birthday, Sandy. Sana makita ko yung katunon niya na lumayas. O ikaw ba yun? Pinsan, kabayo ka pa ba? Dali. Dali, amo. Mag-greet niya kay Sandy, birthday ni Sandy nga. Ito naman yung pamamalag. Sabi mo pa. Dali, amo. Happy birthday lang. Okay. Happy birthday. Bye. Henry. Happy birthday, Sandy. Hi, happy birthday, miss you. Ano sabi? Happy birthday. Ayos ko din. Ayoko. Happy birthday. Yan eh. Ayoko. Happy birthday. Ayoko na lang. Rina, happy birthday, Sandy. Ano? Happy birthday, Sandy. Ikaw din. Hello. Dane, happy birthday, Sandy. Birthday Jane! I mean, sakit ka. Happy birthday ulit. O, Den. Ay, hindi mo siya kilala. Wait lang. 4. Happy birthday, Sandy. Happy birthday, Sandy. Dati, mag-happy birthday lang kayo kay Sandy. Birthday niya? Oo. Ikaw na lang. Happy birthday. Ikaw lang. Happy birthday, Sandy. Mag-happy birthday ka kay Sandy. Isa lang. Ay, ayaw mo salita. Kay ano ba talaga yan? Kay Sandy lang. Aning ko lang siya. Hey, happy birthday, Malakas! Dick! Happy birthday, Malakas! Happy birthday! Bye-bye! Bye-bye!